So nga nemba briefing kamapesa kesi muli khufuna yino enengekharengekhe iya government khutimilila bakorere mumiko password wilamo shigambo characteristics kasita oshikanikha utsa khumeza iyilakho owo wafuna kamapesa kowo nolota engo nambasa fesi khuli atwela khutse mumoni mwanyala Petineko Makhoba aha right toka toka wakhasiwile aha mukoyala officer mukoyala officer characteristics Kalengali. toka nawe right ulukhasiwe lutengo mukhakonjestinga ata ish ah namakoyetolo faina namakoyetolo faina aha characteristics toka ish kakakakaka nani ukundi ibari nani yeko yeko sofati mushipongo Eh, toka umalile mboka mangu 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 aha junike neboshi aha mai characteristics Kalenkarisiti. ayiweye nenywe kumubolo kwosi kwasoma ta rau we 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 suta kuhuwa mukobose shawu lwalobelo khakobole kumwakho kwitsa ah nandutu samali samali nandutu aha Kalenkarisisi. Ah, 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 ah. Muruse oyo toka toka aha wa wambelenge iya wambelenge damasco aha wambelenge damasco characteristics Kalenkarisiti. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. nawe mwilatsa kabusambo khwikatyamba bisala ni khurenya tsingo aha penina nambozo eh nambozo penina ali aha mai characteristics Kalenkarisiti. nenywe eliwo nafuna amapesa enywe karakatari balebe khagambo khali ka ra ka ta ri si ti ki si tongoyi zurubabeli tongoyi zurubabeli aliwa aha characteristics mangu Kalenkarisiti. ari nawe onyala ati nari nywe mwama wo muri government bakanata toka Ish. Aujourd'hui, aujourd'hui Aha. aussi, c'est un autre jour. Naluwende Gladys Allah oh. Naluwende Gladys oniyewe aha characteristics Kalenkarisiti. ari nawe naloma ori khwakhuyeta ta eh? Kalenkarisiti. Rau. Nya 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 nya. Fani ye motoka eri khutandikha. Aha. Ze ze Zerida. Malongo malongo Zerida. Characteristics. Aha. Kalenkarisiti. Rau. Ariba. Ah, emwe khumayi khuba webusa. Sofa abandu 11 bawo. Niba kumubolo kosi nye. Omayi papa mwaba mukholashi? Nywe kumubolo kumubufi kwa tsesomelo ta. God will see us. Namwe mubolo kwenyala khusoma khushibutandikha ta. Ari khwaramisile abandu batini bari. Aha. Inabonabona nenywe ta hetsikobole tsirambe chimilimo echindi mwikomba amalesi mudwaliro basi shawe aha pulusuka mutonyi iya pulusuka Aha, characteristics Kalenkarisiti. khumubolo kwenywe nanu aba president aba khupilisa khutsa esomelo ta There is God. Oh. aha Margaret Soita wona nyalewe Margaret Soita uh-huh. Kalenkarisiti. toka kakasi kakakasi aha mutu wa bila aha webila fano na wenyo na nyala aha mutu wa bila characteristics Kalenkarisiti. mai right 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 ah, mukhasindikhana ta ish mukhusindikhana nga muloma muri mukhubinyala bye bakhubare aha zedekia weyawo weitsa busa weitsa busa onanyala ta eh, aha keho aha zedekia weyawo characteristics Kalenkarisiti. ilinywe bekumubolo kwakhonya yesu tenywe khandu characteristics khonyene abakhasi ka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  ukhakaka busa nga kamakumba kali khukhono ra mutye Look at the top of his head.